Hola amigos, ¿qué tal? Mi nombre es Manuel Zárate, soy el director de la Fundación Prodeco Green World y en el día de hoy queremos iniciar una serie de videos que denominamos Conociendo Nuestro Territorio. La idea es presentarles a ustedes muchos lugares de nuestros municipios, de nuestro departamento, que son muy bonitos, los cuales invitamos que ustedes conozcan. Iniciamos en San Luis de Gaceno, donde nace la Fundación Prodeco. Allí está la quebrada La Tontohuey. Pero conozcamos un poco más de San Luis de Gaceno. San Luis de Gaceno está ubicado a 135 kilómetros de la ciudad de Tunja y a 195 kilómetros de la ciudad de Bogotá. El clima es cálido, cercano a los 30 grados centígrados en promedio, una altura aproximada de 395 metros sobre el nivel del mar y también una gente espectacular y muy amable. Y hoy con el equipo de Prodeco Green World vamos a conocer la quebrada La Tontohuey. Si ustedes quieren llegar allá es muy fácil, solo tienen que preguntar por el puente La Argelia sobre el río Lengupá y allí será el primer punto de referencia para iniciar nuestro recorrido. El resto de puntos de referencia los vamos a seguir nombrando acá a través del video. Esperamos lo disfruten muchísimo y por supuesto invitadísimos a conocer San Luis de Gaceno. Aquí ya estamos sobre el puente La Argelia, que está en el río Lengupá. Es el inicio, el primer punto de referencia que hay es a la quebrada, pues lógicamente con eso. Muy, muy bonito paisaje, por todo lado y la belleza y la majestuosidad de nuestro río Lengupá. Ay, criollito es todo mi cuerpo, también criollito es mi alma y aquel que no me la crea, si quieres conmigo vaya. Paseamos por mi conuco y galopamos mi sabana y trabajamos el ganado de tarde por la mañana. Buscamos carne y marisco para ración de la semana y conveníamos las abejas cruzadas con africanas. Para los trabajos de llano es muy poco el que me gana para jinetear un caballo. El camino hacia la quebrada La Tontohuey está compuesto pues por algunas pendientes. Esta es la primera, que es una de las más pesadas, pero la vista que hay desde acá al llegar a la cima es espectacular. Es que no he cambiado nada, llanero no es el que canta. El segundo punto de referencia es acá el alto, desde donde se ve el municipio de San Luis. El punto se llama el Alto donde Don Lucho. Y de acá podemos ver el majestuoso paisaje que nos ofrece el río Lengupá y los farallones de San Luis. Estamos a punto de llegar al tercer punto de referencia, ya el alto desde donde se observa tanto el río Lengupá a la distancia como toda la cuenca de La Tontohuey. Voy a continuar mi tema y sigo con mis... Que ya podemos observar todo el paisaje. No tengo cómo pagarla, voy a emitir un concepto y espero que me lo valgan. El llanero, cuando... Ya estamos a 2 minutos de la quebrada La Tontohuey. Estas pendientes son las últimas y ya llegamos al majestuoso lugar. Muy sencillo con su gente, cariñoso con las damas. El cuarto punto de referencia es el puente colgante sobre La Tontohuey, que en este momento no lo vamos a ver, nos vamos a desviar un poco hacia este camino que conduce a la finca del señor Fernando Vaca. Esta es la quebrada de La Tontohuey. Acá no hay ningún problema de vertimientos de aguas, el agua es muy limpia y además hay otros afluentes a la quebrada en donde podemos tomar el agua para cocinar. Es lógico, no es recomendable no meterse caluroso, pero el perro ya lo hizo. ¡Minis! Por fin estamos ya aquí. Tenemos arena para disfrutar, agua para bañarnos y comida que no nos puede faltar. Y pues ya vamos a empezar a preparar la fogata, la hoguera. Ay, criollito es todo mi cuerpo, también criollito es mi alma y aquel que no me la crea, si quieres conmigo vaya. Paseamos por mi conuco y galopamos mi sabana y trabajamos el ganado de tarde por la mañana. Uy, uy, uy. Aquí en La Tontohuey podemos hacer sancochitos deliciosos, riquísimos, rendidores para toda la familia. Pero ya vamos a hacer esta de las cosas.
Pastorear un toro bravo que desplace en la sabana, para el taño de joropo, al pie de las cuerdas del arpa. Tengo muchas amistades por toda mi tierra llana, tal vez por mi sencillez es que no he cambiado nada. Llanero no es el que canta, ni solamente el que baila. Para ser llanero completo se necesita de vaina. ¿Y dónde van a ir negando que vivo en cielo y sabana? Ya terminó nuestro recorrido, vamos para casa y pues en realidad la pasamos muy chévere, nos bañamos muchísimo y estamos muy muy agotados. Creemos que vamos a alcanzar a ver las garzas que se posan en los árboles que están en la ribera del río Lengupá. Acá vemos por ejemplo unas garzas que van descendiendo hacia el río Lengupá. Es un espectáculo muy muy bonito. Ay, voy a continuar mi tema y sigo con mis palabras, su amistad que vale tanto. No tengo cómo pagarla. Voy a emitir un concepto y espero que me lo valgan. El llanero cuando es criollo se le nota en poca vaina. Nunca le pone orgulloso, así se encuentra en parranda. Muy sencillo con su gente, cariñoso con las damas. Y para hacer un favor, con la voluntad sobrada, para hablar con los políticos de forma civilizada, para bailar música criolla, siempre zapatea con ganas. Y para salirle al trabajo, nunca le hace mala cara. Que llueva o relampague, se marcha con la plonada. Bueno amigos, hasta aquí llegó este primer video de Conociendo Nuestro Territorio, San Luis de Gaceno, la quebrada de la Tantuwe. Muy muy bonito. Ah, se me olvidó decirles que nos demoramos aproximadamente 45 minutos en llegar hasta la Tantuwe. Recuerden que nos pueden seguir en redes sociales como Facebook, estamos como Proyecto Green World, también en Twitter, en Instagram, en Google Plus. Por supuesto, no olviden suscribirse aquí a nuestro canal para que pues conozcan más cosas de lo que nosotros hacemos, de la información que brindamos, y visiten nuestra página www.proyectogw.org o también escríbanos al correo contacto@proecogw.org. Vamos a estar leyendo sus comentarios de qué les pareció este lugar y si les gustaría ir a conocerlo para ver qué podemos hacer nosotros para llevarlos allá. Un saludo y que tengan un muy muy buen día. Recuerden seguirnos y recuerden conocer San Luis de Gaceno.